See, et midagi ei ole silmale nähtav, ei tähenda, et seda ei oleks olemas. See kehtib eriti hästi meie küberkeskkonna kohta. Kuigi ka küberkuritegevus ei ole silmale nähtav, on ta meile reaalselt vägagi tuntav. Asume rääkima küberturvalisusest ja küberhügieenist. Martti, millised on suurimad küberohud, mis inimesi varitsevad? Ütleme, üks suurim küberoht on, ma arvan, et inimese oma rumalus, kui minnakse kaasa, jäädakse uskuma ja tehakse asju, mida ei tohiks teha. Tõenäoliselt teame me kõik kedagi, kes on mõni õnnelikumalt kui teine kokku puutunud küberkuritegevusega. Neti ohtude nimekiri on pikk ja küberruum ei tunne isegi riigi piire. Kuid just nagu me hoiame keskkonda enda ümber, saame ka vältida katastroofe küberkeskkonnas. Võib-olla üks suurimaid asju, mida nagu saaks selleks ära teha, et ennast kaitsta, on ma arvan, et oma e-maili konto kaitsmine. Sest et e-maili konto kipub olema see, millega on seotud kõik teised reset, password ja muud tegevused. Ehk et kui keegi saab su e-maili kontole ligi, siis üsna tõenäoliselt saab ta igale poole ligi, kuhu sa oled kunagi selle e-mailiga ennast registreerinud. Seetõttu ma ütleksin, et oma e-maili konto peaks ära kaitsma. Ja selleks on ülihea vahend see, et seda parooli ei kasuta mitte kuskil mujal. Tegelikult ühtegi parooli ei tohiks mujal kasutada. Ja kahefaktoriline autentimine peale panna. Teiseks võiks panna kõikidele sotsiaalmeediakontodele kahefaktorilise autentimise peale seetõttu, et sotsiaalmeediakontot ülevõttes saab kratt esineda sinuna, näiteks sinu sõbrale ja sulle võib-olla avaldatakse mingit infot, mida kellelegi teisele ei avaldatakse, siis tema saab selle kätte. Enne kõike jahivad küberkratid nii inimeste kui ettevõtete raha. Märksa harvem on keegi nad palganud teisi lihtsalt kiusama. Muidugi on väärtuslikud ka kõik võimalikud andmed, sest ka nende kaudu jõutakse lõpuks ikkagi võõra kullapoti kallale. Toome siis mingi näite. Kevadine aeg, eks ju refi vahetus hooaeg tulemas. Nii kui ma nüüd oleks kratt ja mõtleks, kuidas raha teenida, ma teeks sellise saidi, kus kutsun kõiki refe vahetama, luban seal veel iPhone ka välja loosida, eks ju, et muud vähe ei ole teha, et tulge regage ennast. Selleks, et regada, sa pead ikkagi aja broneerima ja selleks, et sa aega saaks broneerida, pane siia oma kasutaja nimi ja parool ja e-maili adress ja rohkem polegi vaja, eks ju. Nii, aga nüüd, kui sa paned sinna oma e-maili adressi ja parooli ja sa paned sinna oma Gmaili adressi ja selle sama parooli, mis sa sinna Gmailis kasutad, siis tal rohkem ei olegi vaja selleks, et tal on need andmed sinu käest kätte saadud, selleks, et edasi minna siis sinu ründamisega ja saada sealt edasi. Sa võid mõelda, mis sul seal on, eks ju, kuhu sealt edasi saab. Need andmed on tegelikult ülipalju väärt, mis sealt võivad jooksma minna. Et kui sa tead, et seda parooli ei tohi kasutada, seda asja ei oleks juhtunud, eks ju. Kui sa kasutaksid oma Gmailil kahetasemelist autentimist, siis ilma sinu telefonita ei saaks see kratt sinna ligi. Sa pead selle ise kinnitama. Netiavarustes pole kaitstud ei tööealine, eakas ega lapsedki. Telia tehtud uuringus selgus, et iga kümnes laps on kokku puutunud õngitsuskatsetega ning et lausa 900 last tuhandest netis leviva väärinfoga. Kõigest aga kolmandik kontrollib enne edasi jagamist infotõesust ning vaid pooltele vastanutest on üldse koolis õpetatud, kuidas seda teha. Ehk siis väga palju tuleb mängude kaudu ja tuleb suhtlusäppide kaudu. Eelkõige on neil vaja aru saada, et millal muutub olukord selliseks, mida nemad ei suuda ise hallata, ehk siis millal abi küsida. Millist infot ja kellele jagada. Hästi levinud probleem ongi see, et jagatakse enda kohta infot võõrastele. Ja igasugused paroolid, kõik muud sellised asjad, et igapäevane küberhügeen on see, milles neil on kindlasti abivajad neid juhendatud. Eesti on ju teada tuntud tugev vägev digiriik. Mida me selles vallas oleme ära teinud, et Eesti lapsed oleksid internetiavarustes kaitstud? Ja Eesti on üks paremaid, aga see latt on väga-väga madalal. Sellepärast, et kui Eestis on kooliprogrammides mõnel pool on sees, et räägitakse arvuti asjandusest, aga ka siis jääb tihti see küberturvalisus võib-olla kõrvale. Kas see kaalukaus on praegu pigem siis nii-öelda koolide peal, et just kui kool peaks õpetama minu lapsele digihügieeni? Ideaalis peaks loomulikult vanemad õpetama,
aga eks on koolidele lihtsam läheneda ja paljud lapsevanemad ka ise vajavad abi. Huvigrupid on erinevad, et kui väiksemate laste puhul kõige suurem oht on see, et nad kogemata mängus hakkavad raha kulutama näiteks oma vanemate raha, vajutavad kogemata mõnele lingile, siis mida suuremaks laps saab, näiteks kui tal on oma sotsiaalmeediakonto, siis ta võib-olla postitab sinna midagi, teeb näiteks YouTube'i videosid selliseid, kus on nimi ja nägu, ja mida aeg edasi, siis noh, loomulikult räägitakse hästi palju interneti kiusamisest ja see mõjutab alates esimesest klassist, aga väga palju see interneti kiusamine tänapäeval ei ole mitte sinu klassivend, vaid täiesti suvalised inimesed internetis, et kui laps paneb näiteks TikToki video ülesse, siis ta saab väga jubedaid vastuseid. Mida me lapsevanematena siis saame ära teha, et meie võsukesed oskaksid oma küberhügieeni hoida? Kindlasti kõige olulisem on pead mitte liive alla pista, ehk siis esiteks ei tasu teha nägu, et minu lapsega see ei juhtu, ei tasu teha ka seda, mida paljud vanemad teevad, ehk siis ma võtan telefoni ära, siis on probleem lahendatud. Ehk tegelikult on vaja ikkagi õpetada. Alustuseks kõige olulisem asi, mida kindlasti kõik vanemad saavad teha, on hoida oma lapsega interneti küsimustes häid suhteid ja tuurida, mis ta seal teeb, mis on need leheküljed, kus ta käib. Räägi mulle, millised videosid sa vaatasid YouTube'ist ja TikTok'ist. Küsida, et kas sa suhtled kellegagi internetis, kas sul on mõni interneti sõber? Enamasti siiski lihtsalt teadmatusest, kui mu laps satub mingisugusesse keerulisse olukorda internetis, kelle poole mina lapsevanemana üldse pöörduma pean, kuhu ma selle murega ise edasi lähen, kui ma seda ei oska lahendada. Mõned lehed, mida ma soovitan, on näiteks targaltinternetis.ee, tarkvanem.ee. Alati saab pöörduda ka laste abisse. Ja kui tegemist on nüüd ikka päris kriminaalse probleemiga, siis veebipolitsei on ka alati valmis aitama, et nemad saavad lastega seotud kuriteoteoteid väga palju. Ja eelkõige asjad, millega nad siis hakkavad tegelema, ongi see, kui tegemist on kuidagi rahaga, on näiteks teismeliste siis juba, kuidas nüüd öelda, 18 pluss vanuse probleemid, eks siis on pilte jagatud, ebasobivaid ja nii edasi. See on selge, et kõige parem on õppida ja õpetada läbi mängu. Üks äge küberturvalisuse mäng, mis aitab nii lapsi kui vanemaid endid, on Spoofi. Spoofi on just abivahend selleks, et vanemaid aidata. Ja Spoofi on mäng, mis on mõeldud eelkõige nooremale kooliajale ja aitabki lapsel mõelda nende samade teemade peale, mis on olulised. Ja see on hariduslik mäng, aga mis on siin oluline on see, et selle mängu eesmärk ei ole ainult õpetada, vaid et lapsel oleks ka lõbus. Eesmärk ongi, et laps ei saa arugi, et ta midagi õpib. Et kõik need teemad, mis me rääkisime, laps saab läbi mängida ja mis on kõige olulisem, selle kõige juures päästab ära maailma. Kui me noortele ligineme siis mängu kaudu, siis vanematele ikkagi teavitustöö kampaaniate kaudu ja meil on näiteks see suurim julgus küberkiusamise vastane kampaania ja digimentorlus. Et neid asju tegelikult on üsna palju, millega Telia tegeleb just nagu mitte tehnilises vaates, vaid just see nii-öelda kasutajate harimise vaates, sest et jah, tehnilised lahendused küll võivad paika pidada, aga ikkagi kui see inimene ise teeb mingisuguse ukse lahti krätile, siis see uks on lahti ja see tehniline lahendus ei päästa seal kohal. Ja siis tegelikult aitab ikkagi ainult see peegel sul siin ees ja ise olid süüdi. Just nii. Äriklientidele tegelikult me pakume palju rohkem sellist nii-öelda vahelt ära korjamist ka. Et kes on ärikliendid, on tulnud näiteks Turvaneti klientideks, et meil vist 25 miljonit sellist eventi siis iga nädal korjame ära, mis ei jõuagi klientideni. Ja eraisikute puhul ka, jah, tegelikult, kes kasutab meie e-maili teenust, siis 5 miljonit e-maili nädalas me ei saada klientidele edasi. Et see siin spämmi filter on ikkagi peal ja see on meeletu mass, mis muidu tuleks.